ważny komunikat. Zaginęła przyroda. Ktokolwiek wiedziałby o miejscu pobytu rośliny lub zwierzęcia, proszony jest o powiadomienie najbliższej jednostki policji. Na znalazcę czeka nagroda. Pieniądze. 2 pieniądze. Zgłoszenia przyjmowane będą drzwiami i oknami. O, Brzuska. Wezmę cię do domu i potnę na półki. Ja nie jestem brzuską. Przyroda zatraciła poczucie tożsamości, ale spokojnie, Brzusko. Nie ze mną te numery. Ja nie jestem brzuską, naprawdę! To dziewko jakieś takie chyba chore, trzeba je wyleczyć. O. Śmiejecie się, śmiejecie! No ale ten przynajmniej wie, do czego go natura stworzyła, a? No właśnie, staram się sobie przypomnieć. Już wiem! Ale że co? Ja nie jestem dzięciołem. A się porobiło, nie? Dzięcie udaje zająca. Brzuska skretyniała. O! Na dodatek zbliża się tutaj 2 policjantów. Chyba się schowam za Brzuska. Raz, dwa. Natrafiliśmy na ślad przyrody. Popatrz, brzuska. Co wy z tą brzuską? Proszę? Słucham. A kto słucha? Kto to mówił? Ja mówiłem. Co ty powiesz? A jednak też coś mówił. O nie, to tylko wiatr muskał w liście tej smukłej brzuski. A żeby was cholera z tą brzuską! Popatrz. Jakiś biedak przyrośnięty do drzewa. Medycyna zna takie przypadki. Naszemu komisarzowi niedawno amputowali biurko. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Zaraz cię obetniemy. Nie trzeba, sam zejdę. To zła! Uła! Otworzymy tu rezerwat przyrody z neonem. Brzuska. Lat około 17. Matka natura. Ojciec naturleś. Może ja się powtarzam, ale ja nie jestem brzuską. Tak. Ona rzeczywiście się powtarza. Cóż, coraz trudniej o niepowtarzalny zakątek przyrody, ale i brzuska dobra. Ty za mną mroczesz? Brzusko? Nic, powtarzam sobie tabliczkę mnożenia. Ty umiesz mnożyć? Nie, powtarzam tylko tabliczka mnożenia, tabliczka mnożenia. Jak na brzuskę, to i tak dobrze. Ja nie jestem brzuską. Ależ jesteś, stoisz tu i widzę. O, jakiś rezerwat zróbcie, czy co? Będzie fajnie. A no dużo rezerwatów tworzyliśmy, choć sobie mało. Ale nie wszystko by zdychało, no nie? Tak. Tak, Wszystkie. Nie dziwię się. ale z brzuską sobie poradzimy. Proszę z nami. Ja nie jestem brzuską. Jodła też tak mówi. A mi się udało, no nie? Nikt się nie kapnął, że jestem zającem.